Ыарахантан самныбат күүстээх санаа арыаллаах бигэ тирэх үктэллээх саҥа күнү саргылыах үүммүт үтүө күн буолуохтун биһиги көрөөччүлэрбит Саха ханаала бу түгэҥҥэ үлэтин саҕалыыр туруҥ-туруҥ туойуҥ, туруҥ-туруҥ чугдаарыҥ өссө биир элбэҕи эрэннэрэр сэргэх сэттиэлэ саҕаланна. Бу сэттиэлэ эһиэхэ үгүс кыайыыны-хотууну, ситиһиини уонна үөрүүнү эрэ аҕаллын диэн биһиги алгыс тылларбытын эһиэхэ аныыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитэ бу түгэҥҥэ үлэтин саҕалыыр. Эһиэхэ бүгүн биһиги сонуммутун, кэпсээммитин үллэстиэхпит. Бүгүн атырдьах ыйын 18 күнүгэр үктэнэн турабыт биһиги бүгүн чугас доҕордуулар күннэрин бэлиэтиибит. Он чугас доҕоргутугар бэйэҕит истиҥ сыһыаҥҥытын, тапталгытын бу күнү аһарбакка хайаан даҕаны биллэрэргитигэр ыҥырабыт. Чугас доҕор баар буолан биһиги дьоллоохпут, үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьабыт. Итиэннэ биһиги бүгүн хаһан да бэринимэ диэн тылы үгүстүк туттуохтаахпыт. Сыалбыт-сорукпут иннибитигэр эһиги барытын кыайаҕыт, хотоҕут туох даҕаны мэһэйдээбэт, онон иннигит хоту дьулуһан иһиҥ. Саха көрдөрөр, иһитиннэрэр компания эһиэхэ үтүө күнү баҕарар уонна саҥа саҕахтар эрэ арылыннар диэн ыра санаалаах бу биэриибитин саҕалыыбыт. Күммүтүн хайдах торумнуубутуй, хайдах былаанныыбытый, салгыы эһиэхэ күн-дьыл туругун туһунан билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9-11 градус сылаас этэ, күнүһүн 18-19 градуска диэри сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 9-11 этэ, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 16 сүрбэ градус буолара сабаҕаланар. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас этэ, күнүһүн 17-18 градуска диэри сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6 чааска 9-10 градус этэ, күнүһүн хүрбэ 2, хүрбэ 3 буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 градус, 12 градус этэ, күнүһүн сүрбэ, сүрбэ 2 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 9-10 градус этэ 6 чааска, күнүһүн хүрбэ 1, хүрбэ 2 буолуоҕа. Халыма-Индигиир улуустарыгар 6-9 кыраадыс 6 чааска этэ, күнүһүн 9-14 кыраадыска диэри сылыйара күүтүллэр. Дьааҥыга 7-9 этэ 6 чааска, күнүһүн 11-18 буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 7-11 градус этэ, күнүһүн 13 сүрбэ 3 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 17-18 градус буолара күүтүллэр диэн Саха сирин күнү-дьылы көтөөн көрөр киин иһитиннэрэр. Салгыы Саха сирэ информационнай биэрии сонуннарыгар киирэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ааспыт нэдиэлэтээҕи көрдөрүүнэн өрөспүүбүлүкэ 19 оройуонугар уонна Дьокуускайга 701 киһи клещ ытырбыт түбэлтэтэ бэлиэтэннэ. Бу туһунан Саха сиринээҕи Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Ол иһигэр 26 клещкэ тыттарыы Амур, Иркутскай, Тула, Запорожье, Калининград, итиэннэ Новосибирскай уобаластан, Хабаровскай, Приморскай, Ставропольскай, Забайкальскай уонна Красноярскай кыраайтан киирбит. Эмсэҕэлээбит дьон бырааска көрдөрүүтэ ордук Ленскэй, Нерюнгри оройуонугар уонна киин куоракка, итиэннэ Өлүөхүмэҕэ бэлиэтэнэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин кытта үлэтин тохтоппот. Ол курдук, ааспыт нэдиэлэ устата 270-тан тахса тус уонна бөлөҕүнэн уйулҕаны сааһылыыр үлэни тэрийдилэр. Ону таһынан госпиталь хайысхатынан Ростов-на-Дону куоракка баар байыастарга эмиэ психолог көмөтө оҥоһулунна. Психолог көмөтүн 31 91 09 нүөмэргэ эрийэн ылыахха сөп. Оттон суукканы эргиччи үлэлиир телефон нүөмэрэ 8 800 135 биэһин. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаахтарга көмөбүт босхо, псевдонимынан суруттарыахха сөп. 31 91 09 нүөмэринэн. Өссө биирдэ санатабыт, биһиги быраас да, психиатр да буолбатахпыт, туох да учуокка туруорбаппыт. Биһиги кииммитигэр клиническэй навыктаах, ол гынан баран социальнай-гражданскай психологтар үлэлииллэр. Профессиональнай психологическай көмө Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан правительство бэрэссэдээтэлин солбуйааччытын Ольга Балабкина салайыытынан тэриллэр. 2025 сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ 596 чааһынай дьиэҕэ гаас ситимин тартылар. Мантан Дьокуускайга 342 дьиэҕэ күөх төлөн утаҕын оҥордулар. Оттон Чурапчыга 54, Мэҥэ Хаҥаласка 46 дьиэни холбоотулар. Саха сирэ гаастааһыҥҥа быйыл федеральнай көрүүгэ ахсыс миэстэҕэ иһэр. Даҕатан эттэххэ, социальнай гаастааһын тосхолун туһунан 2021 сыллаахха Биир ньыгыл Россия партия көтөхпүтэ. Ону дойду президенэ Владимир Путин өйөөн, олоххо киллэрбитэ. Бүлүү куоратын дьаһалтата ааспыт сылга Уһук Илин регионнар икки ардыларыгар табыгастаах куорат эйгэтин тэрийии программа куонкуруһугар кыттан, 22 мөлүйүөнү ылары ситиспитэ. Ол чэрчитинэн Бүлүү куорат саамай кырдьаҕас уулуссатыгар сөргүтүү үлэтэ ыытыллар. Ол курдук эргэ күрүөлэри, тротуардары саҥардыыга үлэлэһэллэр, итиэннэ дьон-аймах сынньанар сирин оҥоруохтара. Өрөмүөн үлэтин Форест Плюс тэрилтэ аукциоҥҥа кыайан үлэлэһэр. Балаҕан ыйыгар куорат күнүн көрсө үлэ барыта түмүктэниэхтээх. Үлэҕэ киирэр бу икки өттүттэн, бу Чернышевская улусса икки өттүттэн тротуарный площадка, тротуарный плитка тэлгииллэр, забордарын уталлар. Манна кыра кафе оҥоһуллуохтаах, ол иһин бу эргэ куорат төптөрө урукку облигын көрдөрөммүт куораппыт историческай өттү маннык бөҕөргөтөн, аҥардан олохтоохторго, ыалдьыттарга үчүгэй условия ньынарга үскэтэ сатыыбыт. Ол иһин маннык үлэ бара турар. Инники былаан программабыт сыллата халҕана турар. Бу куората дальше хаалыннарыахпыт, хара мостубутун даҕаны бөҕөргөтөн, тилиннэрэн үлэни ыытыахпыт. Ол иһин онтон Бүлүү куорат хамаандата заявката элбэх. Кинопоиск платформа бастыҥнарын испииһэгэр икки саха киинэтэ киирдэ. Диодорова сүүрүгү утары уонна Кончится лето. Анастасия Диодорова туһунан киинэ 205 бастыҥ киинэлэргэ киирэн 190 миэстэҕэ сылдьар. Рейтинэ сэттэ сыалай түөрт, прокакка түөрдэн сэттэ мөлүйүөн хомуйбута. Оттон Саха сиригэр уһуллубут Кончится лето киинэ кириитиктэр сыанабылларынан бу сылга Россия уон бастыҥ киинэтин испииһэгэр киирбит. Санатан эттэххэ, киинэҕэ дойду биллэр артыыһа Юрий Борисов оонньообута. Я в порядке. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Сан холбоммут көрөөччүлэрбитигэр үттүө сарсыарданан бу күн эһиэхэ үрдүк үөрүүнэр бэлэхтээтин. Отон биллэн турар хара сарсыардаттан минньигэстик тотоойутук аһаатаххытына бу күҥҥүт кыайыылаах, хотуулаах буоларын эһиги өйдүөх тустааххыт. Онтон Амтан рубрикаттан түргэнник астанар сарсыардааҥҥы аһылыгы көрөбүт. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги олус туһалаах утаҕы астыахпыт. Бу маннык утаҕы биһиги компот оҥоруохпутун сөп, түргэнник утах да быһыытынан иһиэхпитин сөп, эрдэттэн бэлэмнээн да кэбиһиэхпитин сөп. Ону бу моонньоҕону, хаптаҕаһы хомуйарга биһиги урут ыраас бааты хомуйар буоллахпытына билигин хэбирдэхтиин, баҕастыын хомуйуохпутун наада. Хэбирдэҕэр эмиэ бу битэмииннэрэ элбэх. Сөп, онтон бу бүгүн мин эһиэхэ көрдөрөбүн моонньоҕону, бу моонньоҕон сэбирдэхтэрин кытта манна биһиги кутабыт моонньоҕоммутун хэбирдэхтиин, баҕастыын бу маннык улахан үс литрэлээх туохха даҕаны бааҥкаҕа даҕаны кутан баран кыһыҥҥыга хаһааныахха сөп. Маны минньитэр наадатын наадата уоҕун бэйэҕит талаҕыт. Тоҕо диэтэххэ бу отон бэйэтэ хибиэһэйдии хомуллубут буолан үчүгэй баҕайы сытып таһаарар сөп. Уонна кини иҥэмтэтэ туга барыта үчүгэй, ол иһин то ким минньигэһи сөбүлүүр кыратык саахар кутан биэриэххитин сөп. Ол гынан баран булгуччу бу итии оргуйа сылдьар ууну кутуохтаахпыт. 60 градус кэриҥэ ууну куттубут. Дии. Онно дьэ көрөбүт, буккуйабыт. Манны буоллаҕына бу бастаан маннык түгэҕэр курдук буолар, онтон тура түспүтүн кэнниттэн үөһэ тахсар. Тайан, оннуттан маны толору кутан бараммыт биһиги уура түһэбит, астарбытын буһарыныахпытыгар дылы, онтон сарсыарда, күнүс даҕаны, киэһэ даҕаны ылан иһиэхпит. Мүөт да кутан биэриэххэ наада, хойбутун кэнниттэн, ылаас эрдэҕинэ саахардаан да биэриэххэ сөп, эбэтэр барыанньа кыратык эбэн биэриэххэ сөп уонна бу туһалаах компоту эбэтэр туһалаах утаҕы бэйэҕитигэр бэлэмнэтэн тускутугар туһаныҥ, минньигэстик аһааҥ. Быйыл Быйыл атырдьах ыйын 12 күнүгэр Бүлүү Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр Дьулуур араас улуустартан мустубут ыччат хомсомуол этэрээтэ үлэлээбитэ биэһэн сылын туолла. Хэттон аҕуһуон сылларга Сэбиэскэй Сойууска устудьуоннар тутар этэрээттэрэ биллэр-көстөр миэстэни ылаллара. Ол курдук, 1975 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонун Балаҕаннаах нэһилиэгэр Хүрбэччэ эдэр ыччат хомсомуол уобаластааҕы комитетын путевкатынан тыа үлэтигэр көмөлөһө кэлбиттэрэ. Быйыл улахан суолталаах күнү бэлиэтииргэ Балаҕаннаахха араас улуустартан урут үлэлээбит дьон түмсэн көрүстүлэр. Чурапчыттан Турантаева Лугинова София, Лобанова Дария кэллилэр уонна олохтоох үлэһиттэр Анна Анастасия Кардашевскаялар, Сусанна Ныннырова, кийииттэр Раиса Сергеева, Александра Дьячковская. Көрсүһүүгэ кинилэр уһуйааччылара быйыл тоҕуһунун туолбут нэһилиэк ытык кырдьаҕаһа Софронова Мария Семеновна кэлэн эҕэрдэлээтэ. Кинилэр балаҕаннаах олохтоохторун кытары урукку кэми санаан ахтан аастылар. Бу көрсүһүү Дьулуур биригээдэни өссө төгүл түмтэ уонна умнуллубат күнү бэлэхтээтэ. Чахчы даҕаны астык көрсүһүү буолбут, онтон Дьулуур кыттыылаахтара биһиги эдэр ыччаппытыгар үтүө холобур буолар уонна бэрт сэргэхтик бу тэрээһиннэрин атаарбыттар, киэһэлэрин атаарбыттар диэн бэлиэтиибит. Бу курдук эһиги илдьиккитин сонуннаргытын эмиэ биһиги нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. WhatsApp нүөмэрбит уларыйбат аҕыс 914 279 сүрбэки 62 биһиги быыс булларбыт эрэ хайаан даҕаны эһиги сонуҥҥутун, үөрүүлээх түгэннэргитин хайаан даҕаны бу быһа эпииринэн биллэриэхпит, ааҕыахпыт уонна кэпсиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ биһиэхэ эҕэрдэ көтөн түһэр таптыыр, күндүтүк саныыр оҕолорун, бырааттарын, убайдарын, кэргэммин, аҕабытын Николай Николаевич Филипповы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиини, сир үрдүгэр баар бары сырдыгы, ырааһы, кэрэни, үтүөнү. Санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, дьол-соргу аргыстаах үөрүү-көтүү үктэллээх уйгу-быйаҥ олохтон Покровскайтан төрөппүттэриҥ, эдьиийиҥ Елена, племянницаҥ Айна, Дьокуускайтан быраатыҥ Петр, кийиитиҥ Марина, племянниктарыҥ Юнона, Уран, балтыҥ Христина, кэргэниҥ Зоя, Яна, Георгий, Майя оҕолоруҥ диэбиттэр. Уонна бу наһаа үчүгэй дьиэ кэргэнинэн олорор хаартыскаларын ыыппыттар. Бу курдук оттон биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна дьол-соргу тосхойдуҥ диэн бэйэбит ааппытыттан этэбит. Хайаан даҕаны угуйук кэннэ көрсүөхпүт, биһигиттэн тэйимэҥ, күндү көрөөччүлэр, биһиги кэпсиирбит өссө элбэх, көрсүөхпүт. Үтүө сарсырданан күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар хас да тыһыынчаттан тахса саллаат үрдүкү судаарыстыбаннай наҕараадаҕа кыһыл көмүс сулуска тиксибитэ. Олор истэригэр Саха сириттэн 24 хорсун буойуттар Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын сүкпүттэрэ. Бу көстөр түгэҥҥэ эһи көрөҕүт Сэбиэскэй Союз Дьоруойун, гвардия майорун, Ленинскэй оройуонуттан билиҥҥитэ Ньурба улууһуттан төрүттээх Николай Николаевич Чусовскойу. Николай Николаевич 1944 сыллаахха ыам ыйыттан сэриилэспит. Бастаан утаа үһүс Украинскай фроҥҥа, онтон бастакы Белорусскай фроҥҥа аатырбыт ахсыс гвардейскай армия 57 стрелковай дивизиятын 172 стрелковай батальонун хамандыырынан кыргыһыыларга кыттыбыт. Батальон Молдавия, Украина, Польша сирдэрин босхолооһуҥҥа хорсуннук сэриилэспит. Майор Чусовской хамаандалыыр батальона 1945 сыл муус устарыгар аатырбыт Зияловскай үрдэллэри тоҕо көтүүгэ сураҕырбыт. Хамандыыр бастакы ударнай бөлөҕү салайан, өрүһү туораан, батальон туоруурун хааччыйбыт. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1945 сыл ыам ыйын 31 күнүнээҕи ыйааҕынан батальонун саталлаахтык хамаандалааһынынан өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, геройдуу быһыытын иһин гвардия капитана Часовской Николай Николаевичка Советскай Союз Дьоруойун аата иҥэриллибит. Онтон бу кинилиэнтэ түгэнигэр эһи көрөҕүт, Бүлүүтээҕи педагогическай училище преподавателэ Марк Михайлович Михайлов 1975 сыллаахха Тыыннаахтар умнубат сыллара диэн Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Саввич Степанов туһунан уһулан хаалларбыт любительскай киинэтин. Николай Саввич Степанов Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Бүлүү улууһун Хампатыттан 1944 сыл бэс ыйын аҕыс күнүгэр ыҥырыллыбыта. Чита уобалаһыгар 91 стрелковай полкаҕа сулууспалаабыта. Алтынньы ыйга Харанор диэн сиргэ тиийэн, биир ый байыаннай үөрэҕи ааһан, ахсынньы ый сэттэ күнүгэр тылланан туран арҕаа фроҥҥа аттаммыта. 1944 сыллаахха Киев куорат арҕаа туһаайыытынан сэриилэһэр армияҕа тиийбитэ. Украинскай фронт төрдүс танковай армиятын сэттис механизированнай корпуһун Чордон бэһис биригээдэтин бастакы батальонун байыаһа буолбута. Бергенни кытар буолан станковай пулемет отделениетын хамандыырынан анаммыт. Украинаны, Молдавияны босхолоһон Румынияҕа, Венгрияҕа, Австрияҕа, Чехословакияҕа тиийэ сэриилэспит. 1944 сыллаахха кулун тутар 11 күнүгэр станковай бүлүмүөтүн икки бочка үрдүгэр олордон баран уот ардаҕа аннынан бу көрүһү туораан өстөөҕү кыдыйан сэбиэскэй сэриилэр өрүһү туоруулларыгар кыаҕа биэрбитэ. Кыайыыны хааччыйбыта. Бу холобура суох хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатыгар түһэриллибитэ. Ол эрээри ону Кыһыл Сулус уордьанынан солбуйбуттара. Кыайыы күнүн Чехословакия киин куоратыттан Прагаттан 30 километрдаах сиргэ көрсүбүт. Салгыы Илиҥҥи сэриигэ кыттыбыт. Өр сылларга Бүлүүтээҕи лесхозка таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр иҥэриллибит. Ону бэйэтэ Москваҕа Кремльгэ баран туппут. Сүүрбэччэ мөлүйүөнүнэн дьон хаанын тоҕон туран Улуу Кыайыыны кыайыыга мин отто кыайыы иһин биир хаапыла хааным маннык үрдүктүк сыаналаммытын биир-икки тылынан быһааран махтанар кыаҕым суох диэммин этэн туран ол правительствоҕа Горбачевка президент Горбачевка махтаммытым. Уонна оттон мин саллаат буолан солдатскай таҥаһы таҥнаммар бирисээгэ биэрэн бараммын андаҕар биэртим. Ийэ дойдубун биир хаапыла хаан хаалыар диэри көмүскэһиэм диэн. Оттон билигин бу историческай саалаттан иккис андаҕарбын биэрэбин. Бу улахан наҕараада чиэһин өлүөм мүнүүтэ хаалыар диэри чиэстээхтик илдьэ диэн. Хорсун хоодут бойуттарбыт төрөөбүт алаастарга кыайыы көтөллөөх төннөн, ээлээх олоҕу тутууга бэйэлэрин харыстаабакка үлэлээбит, инники күөҥҥэ сылдьыбыт дьоруойдарбыт ааттара өрүү ааттана, уруйдана, айхаллана турдун. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Бүгүн атырдьах ыйын 18 күнэ бүгүн биһиги дойдубут үрдүнэн географ күнүн бэлиэтибит. Ол чэрчитинэн биһиги бүгүн устуудьуйабытыгар география билимин докторын Эрбет тоҥо үөрэтэр институт директорын билимҥэ солбуйааччытын Александр Николаевич Федоровы ыалдьыттатабыт. Үтүө сарсыардан Александр Николаевич. Үтүө сарсыарданна. Бу географ күнэ тон иккитинчи хөрбе халлаахтан бэлиэтэнэр дии. Аха. Идэлээх бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибин. Онотон билигин география билимин доктора буолан олороҕун дии. Идэҕин хайдах талбыккыный аан бастаан? Хайдах этэй? Ну, аан бастаан оттон үөрэннэхтэрбин, бииргэ үөрэммиттэрбин, географтара барыларын бу улахан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ, үлэҕитигэр ситиһиилээх буолуҥ, олоххутугар, дьаһаххытыгар барыта тэҥҥэ буоллун. Дьэ, оннук ээ. Оттон географ буоллум, билигин отон мин туохтуубун олох өйдүүбүн. Хайдах географ буолбуппун, ону буоллаҕын оттон мин сири дойдуну көрүөхпүн, айылҕаны, араас айылҕаны көрүөхпүн, ону баҕарарым ото билэр этим. Билэр этим, инньэ гынан буолла иһин интириэһиргиир этим. Бу географ буолбут киһи хайдах ханна сылдьан хөбүйэҥин диэн. Онтон буллаҕына те ол баҕам оттон туолан ол география үөрэннэҕим дии. Уонна буоллаҕына күн бүгүнүгэр дылы оттон сири дойдуну, айылҕаны ханна бардым да кэтээн көрө сылдьабын. Оттон билиҥҥи үйэҕэ бу билиҥҥи сылларга төһө тэнийбит идэний географ идэтэ? Бу оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ. Урут, конечно, Тэһэбиэскэй Союз эҥин эрдэҕинэ география диэн отто хайдара умнууга почти барбыт наука курдук этэ буолуо механаабар. Тоҕо диэтэххинэ аны буллаҕына оттон география диэн астрономияны, математиканы кытта вообще аан дойдуга науканы оҥорбут туох сүрүн направление буоллаҕа. Онон буллаҕына оттон хибилигин буллан география хин хайдан тоҕо диэтэххинэ проблемалар таххан иһэллэр. Ол проблемалары быһаарарга географията суох хатаммат курдук. Уонна буоллаҕына географияҕа хаҥа миэтэттэр киирэллэр. Ол миэтэттэр эмиэ географияны бу тыын ыларыгар элбэх туһаны биэрбиттэрэ. Онтон география идэтин, географ идэтин ылбыт киһи ханнык эйгэҕэ үлэлиэн сөбүй? То географтар бу биһиэхэ хаха иһэригэр туох токкуй баар географ буолла да учуутал буолуохтаах диэн. Оннук ээ, аха. Вот ити основной мин туох да диэбэппин, оҕолору үөрэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ географияны билбэт киһи оттон бу билиҥҥи кэмҥэ хөп түбэһэр киһи буолбатах буоллаҕа дии. Ханна баҕарар, тугу баҕарар, ханна хайдах килиимэттээҕий, ханна хайдах оттоох, мастаах, ханна ханнык промышленность баар, сельское хозяйство, тыа хаһаайыстыбата төһө сайдыылааҕа эҥин. Итини барытын билиэххэ наада буоллаҕа. Оны итини ол иһин итини үөрэтэллэр уонна буоллаҕына география ол учууталынан эрэ бүппэт, наукаҕа элбэх географ үлэлиир. Ити билиҥҥи кэм ирдэбилэ. Уонна буоллаҕына это производство туохха элбэх тэрилтэлэргэ үлэлииллэр. Ону буоллаҕына оттон география направлениета наһаа элбэх буоллаҕа диэбит. Инньэ гынан социальнай дөттө баар, аны физическэй дөттө баар, чэ барыта. Онно инньэ гынан билигин географтар эҥин үлэ булалларыгар эҥин хин табыгастаах курдук. Хас да хайысха, элбэх хайысха баар диэтиҥ дии. Онтон билимигэр, география билимигэр сыстыы хайдаҕай? Эдэрдэр төһө элбэхтэрий? География билимигэр оттон эмиэ ити хайысхалар бары бааллар. Олор буоллана экономическай география диэн бар. Ол экономическай география буоллаҕына оттон бу дойдубут, Сахабыт сирэ хайдах хайдарын, хайдах тугу үлэлээн, тугу оҥорон таһааран эҥин хайдарын итини географиятын үөрэтэллэр. Ити хайдах тарҕаныахтааҕын эҥин. Онтон айылҕаны үөрэтээччилэр буоллаҕына билигин хаамай улахан проблемабыт оттон туох климат уларыйыыта буоллаҕа. Ол климат уларыйыытыгар бу биһиги дьон сэргэ хайдах олоруон сөбүй диэн ону үөрэтэбит. Уонна буоллаҕына онно иһин элбэх туһана аҕалаһаты хатаабыт киһи диэн оттон үлэлиир буоллахпыт дии. Ото аан дойду үрдүнэн бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар идэлээхтэргэ сүрүн туох кыһалҕа долгутарый? Ото кыһалҕа хаамай улахан кыһалҕа буоллаҕына бу туох климат уларыйыыта һылыйыыта. Бу климат уларыйыыта һылыйыыта ону хим бир циклически кэлэ кэлэ турар. Ону буллаан оттон төһөтүн диһин бу биһиги поколениялар ону өйдөбөппүтүн де иһин оны историческай палеогеография диэн бар эмиэ ити направлениебыт. Ол буллаана ити былыр 100 тыһыынча сылыннара түөр, 10 тыһыынча сылыннара түөр хайдах климат буолбутун, хайдах айылҕалаах сир дойду буолан турбутун ону үөрэтэллэр. Ол көрүнэн көрдөхтөрүнэ буоллаҕына бу уларыйа турар уонна билигин да өссө уларыйа туруо диэн этэллэр. Ол иһин буоллаҕына ити хаамай улахан били проблемабыт ити глобальное потепление. Ити баар. Уонна буоллаҕына билигин буоллаҕына тон туох хаҥа методтар киирдилэр киирэллэр диэбитим батта. Онно буоллаҕына ити билигин геоинформационнай систиэмэлэрдэн киирдилэр. ГИС ити карталар, цифровой карталар, аҥан ити олох ханнык баҕарар олох хайа баҕарар өттүгэр ити олох наадалаах. направление буолла. Ону буланна география билигин итини чопчу көрөн ону үөрэтэр уонна ол итиннэ исписэлиистэри туохтан үөрэтэн таһаарар. Онньугунан мин санаабар итинник и методически даҕаны уонна буллаана улахан мировой аан дойдутааҕы проблема даҕаны ити географияттан билигин ирдииллэрэ элбэх. Онуохаттан холобура туох олох кылгастык дии аха туох хайдах биһи итини тохтотуохпутун сөбүй дуу эбэтэр хайдах быһаарыахпытын сөбүй олох кылгастык. Оттон тохтото сатыырга хайдах методикалар туһанаан туох рекомендация дьон оҥоруон сөбү дьоҥҥо биэрэбит. Уонна буоллаҕына оттон ону буоллаҕына оттон туоҕун хайдах гынан кыччатабыт диэн основной проблема. Сөпүтүн үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун, ситиһиилээх буоллун диэн эйиэхэ баҕа санаабытын этэбит, эйиэхэ махтанабыт бу үтүө хастарда кэлэҥин биһиэхэ кэпсээбиккэр. Күндү көрөөччүлэр, угуйук кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Үтүө сарданан сонуну салгыбын. Өрөспүүбүлүкэ үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтэ сорох гражданнар босхо юридическай көмөнөн туһаныахтарын сөбүн иһитиннэрэр. Ол курдук чэпчэтиилээх категорияҕа киирсэр буоллаххытына консультацияҕа суруйтарыаххытын сөп. Ол иһигэр кыаммат гражданнар, маҥнайгы иккис, үһүс группалаах инбэлииттэр, Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, Россия уонна Сэбиэскэй Союз дьоруойдара, үлэ дьоруойдара, инбэлиит оҕолор, тулаайахтар итиэннэ төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыттар, онтон да нэһилиэнньэ атын хас да араҥата. Өрөспүүбүлүкэҕэ күн бүгүн 87 мобильнай биригээдэ оттуур, кинилэр элбэх оту охсон, кэбиһэн, ууга барбыт улуустарга көмөлөһүөхтэрэ. Ол курдук 15 улуус сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин ыарырҕатан, 40 тыһыынча оту буларга сайаапканы ыытта. Өрөспүүбүлүкэҕэ билигин 205 гектар оҕустулар, 212 туоннаны таһаардылар, итиэннэ сенааһы бэлэмнээн уонна сиилэстээн эрэллэр. Онон от былаана 49% туолла. Барыта 9 тыһыынча звено уонна 24 тыһыынча киһи ходуһаҕа түбүгүрэр. Үлэни хаҕалаатылар Аммаҕа, Горнайга, Хаҥаласка, ити улахан улуустарга. Сайыннан мобильнай бригадалар 6 тыһыынча 700 тоннаны бэлэмнээбиттэриттэн 3 тыһыынчаҕа сүүһэ Хаҥалас улууһугар, 1900 Аммаҕа. Ону таһынан ити мобильнай бригадалары тэрээһин тэрийэммит, билигин ити прогнозтаабыт 91 бырыһыммытын хитэри 100 бырыһыҥҥа дылы тиэрдиэхтээхпит. Улуустарга үксү барыларыгар ситуация хочото суох. От тиийиитин таһыытын үбүлээһин иһин биир эһиилигин буолуо. Кур оппут, хаалбыт оппут 15 тыһыынча дылы түспүтэ. То билигин хаамай күүһү, хаамай үлэни миэстэтигэр оттооһун ыытыахха наада. Оттон Горнай улууһугар отчуттар бу күҥҥэ сыллааҕы былаан баара суоҕа 40 бырыһыанын эрэ толордулар. Ол курдук былырыын бу кэмҥэ 6270 тонна бэлэмнээбит буоллахтарына, быйыл ол көрдөрүүттэн 1522 тоннанан хаалан, ходуһаларга 4748 тонна от күрүөлэннэ. Күн бүгүн ходуһаҕа 494 от биригээдэтэ үлэлиир, мантан 129 толору механизированнай, 206 механизированнай аҥардаах, итиэннэ 131 ат илии биригээдэтэ. Улуус үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэгинэн Бэрдьигэстээх былаанын 51,5% толорон иһэр. Солоҕон отчуттара сүрүн ходуһалара ууга баран, отторун сорудаҕын 19,9% толорон иһэллэр. Быйыл Горнай улууһугар оттооһун хаамыытын мөлтөх көрөн олоробут. Ол курдук бу бэс ыйыгар эригин иккитэ хаһыннаан, от ыйыгар дохсун ардахтар түһэннэ эригин от хаамыытын мөлтөттүлэр. Өрүү-өрүү ардахпыт кэлэн түһэ турара дьоҥҥо онтон улахан кыһалҕалар оҥордо. Биһиттэн от үрэхтэртиттэн от ылыа этибит даҕаны, бу ардахтар түһэннэр намыһах эрдэрбитин барытын уулан кэбистэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка тас дойду устудьуоннара кэлэн үөрэнэллэр. Билигин манна ортотунан балтараа тыһыынча ыччат үөрэнэр. Кинилэр адаптацияны ааһалларыгар университет күүстээх үлэни ыытар. Тас дойду устудьуоннара үөрэххэ киириэхтэрин иннинэ 6 ый устата тылы үөрэтэллэр, дьэ ол кэннэ үөрэхтэрин саҕалыыллар. Мухаммед устудьуоннуурун таһынан хаартысканан үлүһүйэр, блогердыыр даҕаны. Кини бэйэтин ханаалыгар Саха сирин тыйыс килиимэтин, дьикти кэрэ сирдэрин туһунан кэпсиир. Маны таһынан Александр Пушкин хоһооннорун ааҕан араас күрэххэ кыттар. Уонна миигин Египет Пушкина дииллэр диэн үллэстэр. Дорооболорон, хадыхыны үчүгэй да. Мин уруккаттан үөрэҕи Арассыыйаҕа ылыахпын баҕарарым. Мин дойдубар Египетка элбэх Арассыыйа туристара сылдьаллар. Кинилэр олус элэккэйдэр, аһаҕастар. Ол иһин Арассыыйа үрдүк үөрэҕин кыһаларын таларбар Саха сиригэр баар биир дойдулааҕым Дьокуускайга үөрэнэрин билэн, интэриэһиргээн манна туттарсарга санаммытым. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Эси төгүлүүммүт үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, эһи Саха ханаалыгар саҥа күн биэриини көрөҕүтүттэн өскөтүн эһиги ханна айанныы сылдьар буоллаххытына, баҕар тыаҕа сылдьар буоллаххытына, саха телевидениетин анал сыһыарыытын аргыс оҥостуоххутун сөп уонна сойбот сонуннарбытын биэриилэрбитин хайаан даҕаны көтүппэккэ бу сыһыарыы нөҥүө көрүөххүтүн сөп. Үлэҕэ барааччылар тиэтэйэ саарыйа оҥосто сылдьар буолуохтааххыт, онтон биһиги биир идэлээхтэрбит Дьокуускай куорат олохтоохторуттан үлэлэригэр баран иһэр дьонтон урбаанньыт диэн кимий санааларын иһиттилэр. Урбаанньыт диэн кимий? Урбаанньык диэн отон нууччалыы эттэххэ предприниматели, бэйэлэригэр үлэлиир дьоннор, да? Бэйэтин дьыалатын арыйа дьарыктанар киһи. Кини дьону кытта сыһыанын чэйинэ булуохта. Үлэһит буолуохта. Аты тулухулданабын. Урбанньык диэн тохтон да толлубат кытаанах баһарын кытаанах тыллаах санаалаах кими да улаханнык истибэккэ бээтин санаатынан баран иһэр киһи буолуон наада буллаа дии тохтон да толлубат киһи. Ото дьоҥҥо үтүө сыһыннаах буолуохтаах бастакы уочарат. Дьон туһугар бээтин, норуотун туһугар үлэлиэхтээх. Урбаанньыт диэн предприниматель, чааһынай дьыаланан дьарыгырар киһи, бэйэтин тус дьыалатын сайыннарар киһи, целеустремленный, үлэтин сөбүлүүр, дьыалатын сөбүлүүр. Урбаанньыттарга үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕар. Чахчы даҕаны урбаанньыт, үлэһит, сүрэхтээх уонна ис сүрэҕиттэн үлэлиир киһини ааттыыбыт. Онтон урбаан эйгэтэ биллэн турар биһиэхэ эмиэ биир сайдар суолу ылар. Онтон бу сарсыарда биһиги элбэх оҕолоох ыал бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлиирин туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыппыт Мин биисинэһим киин урбаан үөрэҕин салаатын салайааччыта Анна Ильинична Филиппова ыалдьыттар ити сарсыарданан. Здраволарын. Анна Ильинична, дьэ бу туох бырайыагый, хайдах туох туһунанный кэпсиэххэ. Аха. Ити наһаа үчүгэй сюжеты көрдүбүт. Кырдьык, билигин урбаан буоларга үөрэх наада диэн хайдах эрэ биһи оннук дьаһаныыбыт. Ол иһин буоллаҕына бу сыл ахсын ыытыллар үөрэх программабытын хайаапка хомуйуутун саҕалаатыбыт. Ол буоллаҕына малый бизнес для большой семьи диэн ааттанар нууччалыы эттэххэ, бу дьэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ анаммыт үөрэх программата буолар. Кинилэр урбаан буолалларыгар бастакы хардыыларын оҥороллоругар үөрэх аналлаах үөрэх буолар. Билиҥҥи оттон кырдьык бу мин куруук этээччибин манна кэллэхпитинэ эһиэхэ ыалдьыттыы урбаан буоларга билиҥҥи үөҕэ үөрэх наада, информация наада. Бу маркетинг да буоллун, финансовый расчет да буоллун, аҥардас регистрацияҕа даҕаны билигин элбэх вопростар үөскүүллэр. Налоговый режимы талааһын эмиэ вопрос үөскэтэр. Элбэх урбаан буолааччы киһи автоматизированнай, упрощенный налогообложение диэни билбэххэ сылдьаллар. Оннук режим эмиэ баар бу сылтан хаҕалаабыта үлэтин биһиэхэ саха эрибитигэр. Ону бу эмиэ бартын көрөн, истэн, бэйэ бу хөп түбэһэр налоговай режимы талааһын эмиэ информация буоллаҕа дии. Оннук ээ. Аха, ол курдук буоллаҕына биһиги дьэ бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ анаммыт үөрэхпитин саҕалыыбыт, хайаапка хомуйа сылдьабыт. Үөрэх буоллаҕына балаҕан ыйын ахсыс күнүттэн саҕаланар, 12 күнүгэр дылы. Ол аата бу үлэ кэмигэр, үлэ нэдиэлэтигэр 5 күн ааһар. Үөрэх босхо. Уонна хасыдаттан киһээҥҥэ дылы. Оннук диэн курдук. Аха, ирдэбил баарый холобура мен элбэх оҕолоох буолуохтаахпын. Аха. Эн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн членэ буоллаххына, бу семьяттан биир икки киһи буолан кыттаххытын сөп. Икки буолан эмиэ. Эмиэ, аха. Ол аата кэргэннии буолан кэлэн кыттыаххытын сөп, эбэтэр төрөппүт оҕотун кытта оҕото 14 сааһын туолбут буолуохтаах. Икки да киһи буолуон сөп. Хорохтор буллаҕына өйдүүллэр бу проекка семейный бизнестаахтар эрэ кытталлар диэн. Оннук буолбатах. Эбэтэр бу ийэ бээтэ бизнеһын арыныан сөп, аҕа бээтэ бизнестаах буолуон сөп, ол да кини үөрэх ылыан баҕарар буоллаҕына, эбэтэр оҕо 14 сааһыттан туолбут оҕо эмиэ дьэ бээтэ тугу эрэ кыраны тэринэн хайыан баҕарар була эмиэ кыттыан сөп. Ирдэбилэ диэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн чилиэнэ буолуохтаах диэн. Саамай сүрүн ирдэбилэ итинник. Оннук, аха. Онтон буллаҕына, арба даҕаны эдэр бизнестээх ыал кэргэн эмиэ бар буолуон сөп буоллаа дии. Ол аата үс сылга дылы диэн бизнеһи аҕалаабыт. Ол аата индивидуальный предприниматель статуһун ылбыттара үс сыл иһигэр баар буолуохтаах диэн. Хайаан даҕаны саҥа саҕалааччы диэн буолбакка, бу үс сыл устата үлэлээбит урбаанньыт эмиэ оннук үөрэх ылыан сөп. Өссө икки дьиэ кэргэнтэн икки буолан. Аха, бу балаһыанньаны ханна билсиэхтэрин сөбүй, ханна көрүөхтэрин сөбүй? Хайаапканы ханна ыыталларый? Бу информация буоллаҕына биһиги порталбытыгар мой бизнес 14.рф диэн нууччалыы суруллар порталга барыта бар. Уонна ол анонс анныгар маннык түстэххэ положение диэн бар ону астаххына барыта сурулла сылдьар. Ото ити основной туохтарын барытын кэпсээтим быһылаах. Ол онно же электронная сайаапкалааһын ссылка баар, онно баттаатахтына киирэн бэйэлэрин тустарынан информация хааллараллар. Уонна онно мотивационное письмо диэн туох ирдэбил бар, онно дьэ бэйэлэрин бизнес идеяларын хуруйаллар. Проект биһи ирдээбэппит, бизнес идеяны ирдиибит. Ону дьэ бу маннык арыйахпын баҕарабын, маннык идиэйэлээхпин, онно дьэ маннык кэлэн кыттыахпын баҕарабын диэн. Бу үөрэх мээнэ үөрэх эрэ диэн буолбатах, кыайыылаах баар буолар. Ол биир кыайыылаах 105 тыһыынча грант солкуобайынан ылар. Бэйэтин бизнеһин урбаан буоларыгар бастакы хардыытын оҥоруутугар. Тыый. Онтон холобура ити кыайыылаах хайдах кыайыылааҕы хайдах талааҕытый? Бу киирэн бараннар үөрэнэллэр да, алтыһаллар, үөрэнэллэр, ситиһилээх урбааннары кытта кэпсэтэллэр, эксперттары кытта эмиэ маннык бэйэлэрин кытта идеяларын кытта маннык бартын дьэ туох курдук буолар буоллаа дии погружение диэн. Уонна бэһис күннэригэр бэйэлэрин бизнес суруйбут бизнес проекттарын комиссия иннигэр көмүскүүллэр. Ол комиссия быһаарар. Көмүскүүр кыайыылаах аатынылар, онно 105 тыһыынча наҕараадалар. Ото мин билэрбинэн бу бастакы ылын ытыллыбат. Ытыллыбат. Бу үһүс сыла буолар. Бу программа киирбитэ биһиэхэ. Былырыын буоллаҕына эмиэ элбэх оҕолоох ыал кэргэн кыайбыттара. Онно биһиги ол кыайыылаахтары да кытта кыттыылаахтары да кытта эбээспитин сүтэрбэппит. Кинилэри кытта алтыһа сылдьабыт. Хорохтор дьэ бэйэлэрэ атахха тураннар, бэйэлэрэ эксперт быһыытынан биһиэхэ кэлэллэр. Уонна бу көрдөххө араас проекттар барыта баар буолаллар. Аха. Биир чуолаан чопчу маннык хайысха диэн буолбатах. Оннук аха туох бар хайысханнан барытынан көрөбүт киириэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Бэйэлэрин олорор сирдэрин экономикатын сайдыытыгар, бу куоракка да буоллун, оҕо да сайдыыта, доруобуйа да буоллун, экономическай да буоллун, дьиэ тутааһына, ремона, производство барыта баар буолааччы. Онон интэриэһинэй баҕайы идеялаах дьоннор кэлэллэр, ол идеяларын дьэ упаковкалааннар, бэйэлэрэ бизнес-планнарын суруйан таһаараллар, ол аата били маннык истэриттэн таһаарар буоллахтара дии. Ончоҕуна кинилэр хардыылара, бизнеска хардыылара, рисктара кыра буолар. Холобура, кыайыыга кыах баар буолар дии. Онтон бу иннинээҕи ханнык хайысхаларга өйдөөн хаалбыт баҕар бырайыагын баар буолуо? Хаһан баҕар кондитерскайдар бар буолааччылар. Уонна бу аҕалар кэлэннэр тутуу, ремонт өттүгэр проектаах буолаллар. Уонна ийэлэр дьэ бу ол туох диэн оҕолорго аналлаах доруобуйа да өттүгэр, үөрэх да сайдыытыгар аналлаах центрдары арыйааһын буолар. Ол аата били дополнительнай үөрэх образованиетын өттүнэн диэбит курдук дии. Биир биһи кыайыылаахпыт Мария Степанова диэн манна куоракка элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ баар. Ол буоллаҕына кини бэйэтэ били воздушная гимнастика игин өттүгэр оскуола арыйан үлэлээбитэ. Аха, үлэлии да сылдьар буолуохтаах. Ону дьэ эмиэ биһиги поддержкалааммыт ол кини 105 тыһыынча грант ылбыта. Анна Ильинична, кэлэн кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Оннотун үлэҕит эмиэ түмүктэрдээх буоллун диэн баһанаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, эһиги хайаан даҕаны бу тэрээһинтэн эмиэ матымаҥ, бу тэрээһиҥҥэ бараҥҥыт эмиэ кыттыаххытын сөп. Биир ирдэбилэ, сүрүн ирдэбилэ диэн эһиги элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн эрэ буолуоххутун наада эбит. Үүмүт үтүө күнүнэн өссө төгүл эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Отон билигин сынньалаҥ, уоппуска дьон кэлэр, барар, айанныыр, онтон дойдубут устун айанныыр эмиэ астык буолар. Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга Петр Хрисанфович Староваров аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга дириҥ историялаах дойду чахчытын, дьонун-сэргэтин туһунан эһиги билсиэххитин сөп. Салгыы материалга көрөбүт. Дойду историятын ытыска уурбут тэҥэ кэпсиир Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга ыалдьыттыыр тоҕоостоох. 107 саастаах музей кэпсиирэ, көрдөрөрө үгүс. Манна уон тыһыынчаттан тахса мал-сал, экспонат арааһа, олор истэригэр сыаналаах дөкүмүөннэр коллекция эгэлгэтэ хараллан сытар. Хараллан үчүгэй баайытык оттон бу билиҥҥэ дылы тиийэн кэлбит фонограф Эдисона бу фонограбы оттон саха литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай тутта сылдьыбыт. Киниэхэ буолна бу Бүлүүгэ кэлэн үс сыл үлэлииригэр маннааҕы олохтоох атыыһыт Прокопий Попов бэлэхтээбит эбит. Сүрдээх үчүгэйдик туттан, үлэтигэр хамнаһыгар туһаннаҕа, кини оттон били фольклору хомуйууга сүрдээх күүскэ үлэлиир кэмэ ол кэмҥэ. Онтон үс сыл буолан баран барарыгар маннааҕы олохтоохторго эмиэ атыылаан баран барбытын бу харайа сылдьан баран музейга туттарбыттар эбит. Улахан ааттаах уоллаах киһибитин кытта сибээстээх бу мал буолар. Инньэ гынан эмиэ күндү экспонат буолар. Уоннаттан биллэн турар элбэх элбэх оттон үчүгэй сиэдэрэй экспонаттардаахпыт. Олор истериотта эмиэ бу этэн аһарбытым курдук, инники этэн аһарбытым курдук зерсала үс кырыылаах, бу эркиннэрэ өстүөкүлэлээхтэр. Бу эркиннэргэ буолна ыраахтааҕы указтара угуллан дьэ туохтаах били суут игин буолар сиригэр биһиэхэ буолна полицейскай окружной управление дьиэтигэр күөх сукуна бүрүөһүннээх туумба үрдүгэр турбут мал бу эмиэ сиэдэрэй баҕайы бэйэтэ көстүүлээх дуйдаах иҥин бу араамалаах үс кырыылаах маннык дьааһык сарыллар тардардаах уонна итиннэ ити тардарыгар бэчээттээх иҥин иһэ бу анна болнаттан ити элбэх сыльнай олорон ааспыт Николай Гаврилович Чернышевскай 12 сыл бу Бүлүүгэ олорон оттон доруобуйата дэлби айгыраан иҥин онтон Астраханьҥа көһөрүллэр. Онтон букатын быстара чугаһаабытыгар оттон дойдутугар Саратовка ыыталлар. Ол оттон бу көрөргүт курдук кириэһилэ турар. Бу мас кириэһилэ оҥоһуута эмиэ сиэдэрэй баҕайы. Нэһилиэнньэ уонна инники буолана уокурук үрдүнэн хомуллубут. Бүлүү уокуругун улуустара бүтүннүү кыттыһан хомуйбуттар. Олор истэригэр бу сурахтары баар эбит. Бу кэтит куру инники тон туох дииллэр этэ, дьахтар куру диэн ааттыыллар этэ. Ити үрүҥ көмүс пластиналартан хомуллубут. Тириигэ заклепкаламмыт. Синньигэс ол төгүрүк, иҥин ол синньигэс курдары саха отон туох эр дьон кэтэр курдара диэн ааттыыллар эбит. Ол гынан баран дьэ билигин ити мөккүөрдээх боппуруостар бааллар быһыылаах. Оннуттан бу иһит үрүҥ көмүстэн иһиттэр эмиэ коллекциялара баар үчүгэйкээн баҕайы. Уонна бу олох былыргы үтүлүк Аны туран бу аха былыргы олох үчүгэйкээн баҕайы бу дьиҥнээх солко сабынан илииннэн туох да ураннык оһуордаммыт ити үтүлүгү бу уостаах үтүлүк диэн. Бу үтүлүгү улахан маастардар, ааттаах-суоллаах маастардар кэлэннэр кэмнээн, томноон, үөрэтэн, дэлби чинчийэн бараннар каталогтарга киллэрдилэр. Билигин маннык үтүлүктэри саха сирин дьахталлара бэйэлэрэ тиктэн эрэллэр. Кэлин, көрүн, сэргээн диэн Бүлүү куората кыраайы үөрэтэр түмэл эһигини күүтэр. Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжка докумуон тутуута түмүктэннэ. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Дьокуускайдааҕы медицина колледжын директора Дмитрий Алексеев ыалдьыттыыр үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ документ тутуута түмүктэннэ. Барыллаан испииһэк билиннэҕэ буолуо. Онтон бастатан туран этиэхпин баҕарабын төрөппүттэргэ уонна бу үөрэниэн баҕарбыт абитуриеннарга кини эрэллэрин иһин, ол иһин биһи колледжпытыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх быйыл түөрт аҥаар тыһыынчаттан ордук заявление киирдэ. Онно кыттыыны ыллылар 2564 биирдиилээн киһи. Ол эбэтэр биирдии бэйэлэрэ иккилии специальноска бэйэ баҕа санааларын киллэрдилэр уонна дьэ билигин онно киирсэ сылдьаллар. Бүгүн тахсыахтаах ити барыллааһын испииһэк. Онно мин көрдөһүөм этэ бу барыллааһын испииһэги иһи көрөҕүт саайка уонна биһиги колледж стендэтигэр. Ону таһынан букка бары олох туохтук спокойно көрөргүтүгэр онно барыллаан диэн барыллааһын буолар. Онон туох хамсааһын бэ от дьэ кэнниттэн тахсар. Холобур, копиялар иһин барыта ааҕыллаллар кинилэр. Олор ким киириэ, ким аҕалыа уһуо. Онто 23 чыһылаҕа бу атырдьах ыйыгар ким копиятын аҕал оригиналын аҕалбата буоллаҕына ити копия дьоннор букка барытын компьютер ылан кэбиһэр. Оччоҕо хаалаллар оригиналлаахтар эрэ дьэ күрэхтэһии саҕаланар. Ол гынан ол күрэхтэһии икки күн буолар, онтон 25 чыһылаҕа бу биһиги колледжпыт комиссията уже көрөр. Онно билиҥҥи бу бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн ыла үлэлээбит комиссия отчуоттуур, ким хайдах туох барбытын. Билиҥҥи туругунан этиэм этэ, бу көрдөрүү хаһааҥҥытаар да үрдүк. Түөрт аҥаар тыһыынча, урут үс аҥаарынан дьэ биһи элбэх диир этибит. Быйыл түөрт аҥаар диэн ити бу доруобуйа харыстабылыгар сайдыыта, саҥа туох информатизация киириитэ эдэр ыччаты кырдьык наһаа көҕүлүүр диэххэ наада. Ону таһынан баҕарыам этэ бу төрөппүттэргэ эбээлэргэ, эһээлэргэ кинилэр бу династиялар тахсалларыгар улахан оруолу этэллэр. Ол курдук кырдьык биһиэхэ итиннэ киирии элбээтэ диэххэ наада. Ону таһынан быйыл 161 отличник дьыалатын биэрдэ. Уонна бу льготаннан туһанар 131 киһи. Ол ати инвалид, сирота и СВО киһитэ. Итилэр буоллаҕына конкурса бараллар. Ааһаллар. Ону таһынан 373 73 целевой аҕаллылар. Дьэ бу, бу доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэ үлэҕэ үлэ, үлэ баар сирдэригэр целевой биэрэн, онно үлэһиттэри эрдэттэн первый курстан кинилэр билэллэр ханна үлэлии баралларын. Онно гынан ити сүүстэн тахса киһини туоха квотаҕа биэрбитэ, онтуойугар ылан билигин барытын толордо дьиэҕэ 13 киһи туолбакка турар, олор да хайыыллара буоллар. Да, онон этиэм этэ итиннэ быһы доруобуйа харыстабыла бу туох каадырдары бэлэмнээһинин бастакы уочарат туруорарын этэр уонна биһиги Бу миэстэтигэр бар нэһилиэктэр уонна улуустар салайааччылара. Ол курдук 15 отделениебыт үлэлиир. Хаамай үрдүк көрдөрүү диэтин, түөт аҥаар тыһынча диэтин. Диэн ханнык салааларга ордук туттараллар туттардылар быйыл? Быйыл саамай элбэхтэ туттарды лабораторияҕа. Уонна фельдшер буоларга. Ити туу кытта Уонна буоллаана дьэ фармацевт кини. Фармацевт уонна лаборатория кинэ кинилэр испытаниелара оҕулаата бэрэбиэркэлэниитэ суох. Онтон ыттарыга барытыгар бэрэбиэркэлэнии бар, онон киһи бөҕө холобур бүгүн испииһэккэ ким ол бэрэбиэркэлиини бар тестирование этэ барбата дьоннор киирбэттэр испииһэккэ. Ону компьютер ылан кибиһэр кинилэри. Онто ол дьэ хаалаллар. Онтон бу туох лабораторияҕа уонна онно суох. Ол иһин уонна иккиһинэн быйыл өр сыл кэнниттэн бу фармацевт киэнин бу биһиги республика бюджетыгар көрдүлэр. Ол эбэтэр босхо бюджет счета урук наар бэйэлэрэ төлөбүрдээх этэ. Ол иһин дьэ билигин туох. Онтон оттотунан билигин көрдөххө биһиэхэ сэттэ киһи биир миэстэҕэ саамай кырата. Онтон улахаттарбыт 14 киһи биирдии миэстэҕэ буоллулар. Онон этиэм этэ дьэ оҕолор кыттыылара биһигини үөрдэр эрэ диэххэ наада. Ити Дьокуускай куорат таһынан сэттэ улуустарга эмиэ документ туттугут. Биһиэхэ бука барыта үлэлиир 15 отделение. Биһикиэнэ бу улуус баһылыктарын туруорсууларынан, кинилэр көмөлөрүнэн харчы көрөннөр, онно били миэстэтигэр баар условия маннаа Дьокуускайдаа кусаҕан буолбак гына бары тугу үөрэнэр условиялар барытын оҥороннор, ол иһин быйыл итиэн эппит оруонна сөптөөх, онно дьэ эмиэ куонкурус бөҕө бара турар. Ол курдук быйыл саҥа киирэр Мэҥэ Хаҥалас, онно үстүү киһи, ону таһынан уһу туох Үөһээ Бүлүү ити саҥа эмиэ буолар. Сөп. Онтон Дмитрий Афанасьевич бу түһэсэрдэ биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр махтанабыт. Дьэ, бүгүҥҥэттэн саҕалаан күстээх үлэ күүтэр эһигини. Үлэҕит ситиһиилээх буоллун, үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Устудьуоннар, абитуриеннар устудьуон аатын сүктүннэр, уонна туһааннаах идэлэригэр киирдиннэр диэн баҕа санаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ оттон бу күнтэн ылата медицина коллеһын испииһэгин кэтэһэр көрөөччүлэр эмиэ баар буолуохтааххыт, оттон холкутук үчүгэй баайдык көрөҥҥүт, бэҕит эмиэ туһаннаах идэҕитигэр киириэххит диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, аныгы эпииргэ көрсүөх.